dak ilitum, nanglitum angno neli. Nelitum pathang bokna. Aluhi kepesar ahela an dunra lang ilele kabi bidani anjani. Paimarli nimarli atum. Non namheda la pike itum ladak. Mai. Kardom. Choro lo kadokave banda. Neli Karbi Lammet Amei atiri amei meiphu hisap pen dak neliphan nangphasi neli kevang ke neli patumi penlo. Daksi neli rong ta dokok Bihali Mouza. Lasi padap baji 11 apor neli dak paleklo. Dak nanglerok pen neli non hambi kapathu mate ingdeng hini kachepate ponji hambi kapathu atiri amei amei lapu henlo. Balisang Jutang Chinghon Terang Amei lapen. Pen ladak non laso Karbi Jutang Chinghon aphuthak Karbi dak Biswanath district kedo, dak ta dak adung arai Arunachal kedo, ba Lakhimpur district kedo. Bihumari Jutang Chinghon Terang Amei. Labangso hambi kapathu along dak along an kevang iphan si chunirilo. Neli kamunthi dam ate neli kacharli si neli hapu Dudhparai kedam. Te office ta hadak alun tomo hadak neli pen kachini dam pen ladak jitu alun tomo ta kacheprek nahok ta ave. Lapen pinpur me, ingdeng kethom kachepate ponji alangli ta labang ke Bihali aningkan Samujuli Jutang Chinghon atiri amei lapen hadak Langpra Ingti arong Biram Ingti hem Serai Khati Jutang Chinghon atiri amei. Lapen Sikari Tisso. Lasi alangli non sitame chesik mek pen kedo aphan si chunirilo. Jutang jo. Non ingdeng hini kachepate ponji lake Bihumari Jutang Chinghon atiri amei lapen Balisang Jutang Chinghon atiri amei. Sarpi atum nothengpi kachethon lahai aphoto ta lahai. Lapen lamthe si chuniri. Keng nongnang hadak laso Karbi kedamji mate kachepate dunji abang pujo pulo tangte. Ake methang keng nongnang chevan pen along dam along an kevang iphan si chunirilo. Athe non kalongso mate non nelitum keng nongnang kedam kachepate sitame pado ponji. Lasi nanglitum nahok le do sitame methang keng nongnang chemangra along dam along an kevang iphan si chunirilo. Kardom. Non dak Karbi arat aphan, ante Karbi aphai aphan lasonsi neli pudamji je Dudhparai kedo Karbi atum ajutang non ata prek prek Karbi Anglong kedo ajutang atum pen mai isivet. Keten keten. Tejo punoi. Angbong an kevang iphan chunirilo. Pangri pangdon punoi nahok ta ke cheprek ave. Lasi non apor Karbi Cultural Society hadak atiri amei Taralangso pen alanglitum. Non abang ke, hadak torch patot apor pen Karbi Jutang Jubar aphuthak kase kenang epi lahai pen ladak ta ali ta long-olo pen laso ajutang chepachoi. Pu Lutpara jutang lapen hapu Karbi Anglong jutang chepachoi pen ilitum Karbi akhei jutang jo ba ponpo. Mono pia an so ponji pusi neli. Tangte, Bihumari jutang terang atumsi, labang ko pasti apon ko pusi, mate ingchek pon ko pusi. Dia apharman Karbi Lammet Amei, Atiri Amei, Bari Miti. Neli chethandetpo. Neli Karbi Anglong ke, Bihali Moja, District, halaso ke, lasi non amat neli ke Civil Intelligence Liaison Officer, Bokajan alongsi neli choreng chongdatbom. Aphrang mansi neli matha pen aphrang mansi thekdun nangji apotlo dak ta hekle. Dothulang Mohendro Singh Ingti, klembangpo, hadak neke la KCS Central Committee, alangli Society pen berengan ke, Karbi Youth Festival abang neke alangliphan Golden Jubilee lian lo. Puhui pang archo bangpo, Hemphu Ingti al. Tame non, tame neli kipuji abang ke der de lang, mis non tame lasi dak nangchetong. Mohendro Singh Ingti kehai, itum angbong nanglelo. Lasi alangliphan puhui pang archo bangpo. Tangte ladak itum Karbi atum aphan la jasemet abang ke jutang aputhak keklem kedam aputhak nangli kopine bidi sore pingtung ma ke? Oh, neli ke jutang. Homsira Teronpi. Neli ke kaprek kaphil pensi. Alangliphan si choningri-lo, puhui pang archo bangpo. Jutang aputhak ke neli ke lam ke Lahenlo, itum Mohendro Singh Ingti kehailo. Dothulang nangchetong Central Committee pen Suren Timung kehai. Klembangpo, alangliphan dak Hongjai an vangji aphansi choningri-lo. Suren Timung kehai, alangli ke aphrang itum aphan kelun kekan nai jaja abangphulo. Riso Nimso Rong Aje Sengche aphrang aphrang alangli chepadu-o, lasi alangliphan puhui pang pen archo bangpo, Mun Timung arideng pensi. Alangli henlo, Suren Timung kehailo. Nangli neke three adak la peace accord along 3.5 alongsi. Bisangko Teron aphansi puhui pang pen archoji aphan choningri-lo. Dorsing Dera kehai, alangliphan puhui pang pen archo bangpo, Bisangko Teron. India Constitution along kapanong asonsi ST status abang, Dut, la alangli henlo, Dorsing Dera kehailo. Accord along dolo, peace accord. Dothulang Nogen Terang. 3.6 along abang klembangpo, Karbi Anglong KCS Central Committee klembangpo, alangliphan ta dak Hongjai an vangji aphansi choningri-lo. Lasi alangliphan puhui pang pen archo bangpo. Seng nangji. Sami Rumila Teronpi pensi puhui pang pen archoji aphan chesik pon-iklo. Kroilo lapen netum nat pen ke non la bill ajat ta submit jatlo, lasi prapjin pen, alangli henlo, Nogen Terang kehailo. Bill pass po pusi neli. Dothulang itum angbong chetongdun Rongker Rong Aje. La pass detlo te loge loge la, ex meiphu. Sengphitpo. Meiphu barim, Sir Sanjeev Rongpi, alangliphan ta dak Hongjai an vangji aphansi choningri-lo. Lasi alangliphan dak Hongjai an vangji aphan, karniji aphan choningri-lo. Dak klembangpo atum aphan. Sir Sanjeev Rongpi. Meiphu barim, Karbi Lammet Amei, alangliphan ta dak Hongjai an vangji aphansi choningri-lo. Alangliphan puhui pang pen archo bangpo. Sami Junari Rongpipi pensi chesik ponlo. Sir Muhiram Ronghang kehai, alangliphan ta dak Hongjai an vangji aphansi choningri-lo. Kethe keding atum an chingrup pen, keduk pen la non kechengsi Biswanath havar amei Karbi Riso Nimso Rong Aje kepado pon thek abang ke nelitum Central Committee KCS pen choro parpiklo. Pen ning thelo, la dak kacherap itum non ketheklong pen te ajok labang itum apsi tame laso ajutang ke rengpon bom unji pen ning thelo. Puhui pang pen archo bangpo. Choro si choro vek nangpo, athe abang ke ladak lang-et lo pangte itum penang adim Karbi Anglong angtan pen a-Karbi arong havar along damlo, tame non an Karbi ajutang, ajubat choklim, Sir Jitu Hazarika, pen chenglok, lam iki, tekhetok Mongsoloi, deng sumpot choklim ketheklong abang ke ladak helo, lasi la abang ke ladak ahibolo Biswanath anurudh janaiso. Along nangkedo a-Karbi atum tekhet abang ke lake choro veklo si. Biswanath Graimo, itum hai pen kechoro alamthe abang ke. Biswanath Jila Graimo Upo Bebohai Khonsar Sobhapoti, tekhetok Mongsoloi ahibole onurodh janalo. Jasemet, labang ke isi abang ke tangka maha than kedure pen isi kesiksak ketan titi do. Sir Jitu Hazarika aphan puhui pang pen archo pen chesiklo. Tangka maha kedo adon tin abangphu bangpi ba sakori keklem abangphu bangpi atum cherapdun rin det tangka maha tame la akasiksak pen chepajok unji. Lapen ladak workshop la kelun kekan, jutang jubat kado kachethan chimum amei abangke apor pen apor ladak nangpadolote labangke make sense po. Lapen labang itum kebor-i do, non along along ta laso abang do ponbomlo. Biswanath Chariali, Biswanath district along ajutang komjori ba jutang kachiri pen Lalihanlo, chetheklongle Sangpi apotsi Onima laso Beypi. Jutang barim আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে ডক্টৰ ৰঞ্জিত দাস দে, তেখেতক মঞ্চত আহিবলৈ অনুৰোধ জনালোঁ। তেখেত হ'ল Deputy Superintendent, Balisang Model Hospital, doctor Ranjit Das. তেখেতক মঞ্চত আদৰি আনিবলৈ আমাৰ কৰ্মকৰ্তাসকলক অনুৰোধ জনালোঁ। Alangliphan poho ta konar choponji aphan itum chesik po, poho ta konar choponpo. Itum laso ajutang kapeklarji aphansi itum laso ajoine kebi. Jasemet ilitum kechengsi pen chetheklong je Biswanath a-Karbi atum kacheto, তেখেত kacheto mepik অনুপস্থিত। Arong tin, unit ante kep do nelitum damthu dak Biswanath unit. Unit kep do, unit tin pen ta itum kacherung cherek, lapen akam Omit Ingti ke hai, Karbi Hemphu Anem General Secretary, alangliphan ta dak Hongjai vangji aphan choningri lo. Omit Ingti ke hai, alangli Karbi Hemphu Anem aphan choningri lo. Biswanath district pen Thare Purno Teron aphansi poho ta konar choji aphan choningri lo. Alanglihanlo, Omit Ingti ke hai lo. Chohangbom, hadak pensi nane Choyong Thor tang ho Seleng, Cheng Muri Pongsen ta alangtum avarsai nipi, puthot Chamri Thonanta, alangtum pen Dothulang, longlo avarsai, Longki Bey ke hai, non alangli akimi ave atum, dak lasi anutin chepadukpik, hadak ilitum pen along nangerampik methang methang abangphu lo, Seleng pen alangli ke Choya Pri Chirik lo, sita Headmaster bari, Selaigati ME School, alangliphan ta dak an Hongjai along vangra. Vangji aphan choningri. Sumar abangke non abang penang pensi, laso zonal festival pensi, chihunglo pusi ne nat pen pathek.